Pourquoi ils sont pas mis à côté? Qu'est-ce qui se passe entre vous? Rien. Pourquoi vous êtes pas mis à côté? Vous pouvez arrêter de vous mêler de notre couple en fait? Bah votre couple il s'est fait grâce à nous. On se sent un peu impliqué. Hein. Vous êtes en séparation? Non, personne n'a largué l'autre, on s'est embrouillé, c'est tout. Y'a embrouille! Alex veut pas m'accompagner demain à la dédicace de Childi's au salon du livre et de la presse jeunesse à Montreuil de 15h à 17h. Oh! C'est bon, je suis pas obligée. Bah je sais pas, c'est toi qui m'as offert le livre, tu peux m'accompagner en fait. Ouais, j'avoue! Et vous pouvez arrêter de commenter tout ce qu'on se dit là? Accompagne-la, accompagne-la, accompagne-la. Ouais, mais on termine à 16h. Eh ben ça tombe bien, il est de 15h à 17h, on y va direct après. Allez, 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 allez. Bah votre couple s'est fait dans mon cours, donc... Bon, ok. Eh ben voilà, tu veux te rasseoir à côté de moi? Non.